Nos ta awe riba dia di wega. Awe nos selekshon nashonal ta hunga. Anto nos tin nos kapitan, e kapitan di tur fanátiko di Kòrsou ta huntu ku nos awe, Brenton Payo Valentin Payo. Awe nos ta bai be? Sí, awe ta kandela, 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 kandela be. Nos selekshon despues basta dia ta bèk na kas. Ultimo wega ku nos tabata na kas na Barbados. I nan tambe tabata ambiente tur afó, abo ku bo sekshon manera semper hasiendo Stadio Ergilio Hato un Ariba bou. Ariba bou. Awe, ki bo ta verwagt di nos selekshon? Bon, mi tabata na training last week i ya, mi a gusta lokual ku mi a mira. Anto ya, mi ta trobe no ku un sensashon positivo. Mi ta kere awe nos ta na kas bèk despues di basta tempu. Ta ora pa nos bòltu kachaka ku e resultado, probechá skor, anto ora ya bo tin e públiko bo tras ke men tur kos ta na su lugá ora wòki no. Awor mi a papia den bo departamento nos bai pa bisa e públiko kiko ki bo sa tin prepará awe pa e fanátikonan ku ta biba awe, ki nan por spera di bo sekshon? No, awe nos ta bai all out Carlos, nos ta bai all out awe ke men awe ta mira ku no tin mañan, djaluna nos sa ku nos ta hasi òf ku nos ta lanta pero en ieder geval awe si nos ta bai pa apoyá selekshon tur ku tin anto Pa zorg pa nos oke tres punto. E verf na kara ta ki kla kaba? Kla ten kla, no por ta mi mama riba trabou, e señora ta riba trabou, dus tur hende ta riba nan job ku nan tin ku hasi, pa mene mi bafi trabou bai kas, touch up, un pasada e stadion si. Awor, bo sa hopi bia nos ta papia esaki di e e ambiente, tin bia bo sa sekshon so ta hasié, ki ki kiko ta bo mensahe pa e fanatikonan por ta anda sinta den sekshon pero ku ta biwa wega, kon nan mester apoyá durante nobenta minüt? Ya, bo sa, bo sa e ta un sintimentu un tiki. Mixta, pero mi tin sigur ku tiki tiki nos ta kontagiando henter e stadion. Anto mi ta kere e mal ku nan mira e ambiente ta tumando lugar serka nos akinan, e ta kontagia nan otro parti tambe. Ke men wanneer bo mira muzik, bo chincha dun mei numa. No wòrdu kita wòrdu kantá ni wòrdu kita wòrdu bisá, dun mei mana laira pa nos hasi ambiente. Awor mi tin gabu di hopi awor. Kuminsá sende fe awor. Kuminsá ku un baile òf un gritu fe awor pa nos mira kon e ambiente bai ta awe. Awe nos a nos tin un baile pa pa bo mester pa ora ku bira hòt e e yama baile zumbi. Bo komprende? E baile zumbi ta pa kita tur komal fe kaminda anto pa nos por kuminsá ku ambiente. Bo komprende? Ban ku e baile zumbi no. Musiki zumbi tatatatata musiki zumbi tatatatata musiki zumbi. Awe SK kandela. E ruman completo. Eso. Nos a topa wero bo. Completo. Esei ta Brenton Payo Valentin, e kapitan di e fanatikonan. Ba, el a duna mensahe bon kla. E kapitan a papia. Fanatikonan ban sende SDK, ban sende Stadio Ergilio Hato. Nos stadio, nos selekshon nashonal tunga awe. Ban p'e viktoria sigur. I manera nos tur sa, awe selekshon di Kòrsou tin su wega importante di Concacaf Nations League kontra e selekshon di Sint Maarten. Un wega sumamente importante ku Kòrsou mester gana. I obviamente Deporte Extra tambe ta bai analisá ku bo e posibel alineashon ku Kòrsou lo usa awe den e partido importante aki. Den gol, manera bin ta un kustumber, Eloy Room ta esun ku ta pone pa protehá nos gol. Eloy pa último añanan ta e kiper prinsipal di selekshon di Kòrsou i durante tur e tempu aki a mustra su kalidat den gol. Un bia mas nos ta konta ku Eloy pa un wega importante manera esun di awe. I dilanti Eloy den e liña defensivo, esei nos tin varios, varios posibilidad pa mira awe. Kuminsando den kurason di e defensa, nos lo tin Jurien Gary i probablemente Roshon van Eyma komo e dupla pa kuminsá e wega. Esei atrobe un di e posibilidadnan. Pero no por deskartá Jure Carolina i tambe Tyrick Mercera komo opshonnan den e kaso aki den kurason di e defensa. Mientras ora nos bai banda robes di e defensa komo e linksback di nos selekshon, probablemente einan nos por mira Sherel Floranus ku a bin ta hunga e posishon aki pa selekshon di Kòrsou. I bòltu bai banda rèks awor nos tin Joshua Brenet ku for di dia ku el a join selekshon di Kòrsou ta e titular indiskutí komo rèksbèk pa selekshon di Kòrsou. No por deskartá e posibilidatnan di mira Tyrick Mercera, Ariani Marta komo rekambio na e posishonnan di e linksback i tambe rechtsback. I aki nos ta meimei di tereno, un di e partinan fundamental di un ekipo di futbòl. Pa selekshon di Kòrsou tambe e parti aki ta bai ta importante awe. Ku tur probabilidat, manera nos gusta bisa, solo ta sali tur meinta. Leandro Bacuna ta den selekshon di Kòrsou i titular. E dosnan ta garantia ku bo tin ku Solda Rosalio Meinta i ku Leandro Bacuna ta titular. E ta bai ta titular i e ta bai ta parti esensial di e bolante di selekshon di Kòrsou awe ku tur probabilidat. Leandro, manera nos tur sa, ta un di e lidernan indiskutí di selekshon di Kòrsou i ta un di e esnan ku ta batayá for di e promé minüt te ku e lastu minüt. Awor su kompañero den bolante, ku tur probabilidat lo ta Livano Comenencia. Livano Comenencia, manera nos tur sa, ta un talento grandi di e ekipo di Juventus ku ta militá den e U 23 di Juventus. E por a mustra su kalidat kaba ora el a hasi su debut luna pasá kontra Grenada. E lo ta e kompañero ku tur probabilidat pa Leandro Bacuna, segun nos di Deporte Extra. Pero bo no por deskartá ku den e dupla aki di bolante einan bo ta bai tin tambe Godfried Roemerato, Kevin Felida komo opshonnan pa e posishon aki durante e wega i si Dick Advocaat ke kambia algu den bolante pa selekshon di Kòrsou. Nan dilanti den komo e dies, e hòmber kreativo, esaki ta bai pa algu interesante ku por ta Jeremy Antonese. Antonese, un hungadó ex-PSV'er ku aktualmente ta militá den máksimo nivel di futbòl portugues, ta un di e opshonnan ku Dick Advocaat por usa na e posishon di dies, e hòmber kreativo ku bo ta bai mira ku ta drenta den e liñanan ofensivo pa asina generá e futbòl i krea oportunidatnan pa selekshon di Kòrsou. Si no ta Antonise, probablemente ora nos por mira un Brentley Kuwas tambe yega yenando e ròl aki di e bolante kreativo, e dies di selekshon di Kòrsou. I e atake, e atake ta e kos di mas importante, obviamente, pa selekshon di Kòrsou. Kuminsando ban riba banda robes. E banda robes di nos selekshon, e atake, e atakante riba banda robes ta Kenji Gorré. Kenji Gorré habitualmente ta e linksbuiten habitual di nos selekshon nashonal di Kòrsou. E ta e ta bini di dos wega ménos bon kontra Grenada, pero ta spera ku Kenji awe ta titular un bia mas kontra selekshon di Sint Maarten. Riba banda drechi, direktamente for di futbòl merikano, e futbòl di USL, nos tin Joel Margarita. Joel Margarita último weganan a bin ta move den atake di selekshon di Kòrsou riba e banda drechi i probablemente awe e lo haña un oportunidat atrobe pa hasi esaki komo titular. I un otro sorpresa ku tin, nos a mir'é kaba den último wega pa selekshon di Kòrsou, ta e saminero Juninho Bacuna komo e referensia di área, e nuebe di selekshon di Kòrsou. E ta bai el a mustra kaba ku e por hinka gol na e posishon aki, ta un bolante tradishonal, pero mirando ku no tin un hungadó ku ta fit lokual Advocaat ke haña den delantero, e ora e ta trese Juninho Bacuna komo e hòmber di área den e partido aki, ku probablemente nos ta bai mir'é hopi bia drentando den bolante ku su ruman mes, interkambiando ku su ruman por òf tambe si Antonise hunga tambe ku Antonise, dus nos ta bai mira Juninho Bacuna awe komo e nuebe, e delantero di selekshon di Kòrsou. Esaki ta un bista di nos di Deporte Extra, e probabel alineashon ku nos ta kere awe Advocaat lo usa, usando obviamente un kuater tres tres, den e kaso aki hopi ofensivo, nos mester bisa bo, pasobra awe nan ta bai purba di gana di Sint Maarten konvinsente, hinka gol trempan pa asina por sosega varios di e titularnan pa e wega di djaluna kontra Sint Lucia. Bo por atende e kapitan di fanatikonan, Brenton Payo Balentin invita bo pa biwa wega Deporte Extra na bo su probabel alineashon pa awe nochi di selekshon di Kòrsou. Awor falta un kos mas so, abo. Abo ku ainda no tin bo karchi, akudí na e puntonan di benta, kumpra bo karchi paso awe ku orguyo nos tin ku bai apoyá nos selekshon nashonal di futbòl ora nos enfrentá selekshon di Sint Maarten. Ban buska un viktoria, ban p'e viktoria, ban apoyá nos selekshon nashonal. Shetor di e kueba di Pantera Negra, Stadion Ergilio Hato.